Aracımız Fiat Doblo 1.3 Multijet. Araç sahibimiz viteslerim rahat bir şekilde geçiyor fakat debriyaja bastığımda ses geliyor şikayetiyle işletmemize başvurdu. Aracımızı çalıştırıp sesini sizlere dinletelim. Bırak. Bas. Tamam. Ses bu şekilde arkadaşlar. Sesin kaynağını görüyorsunuz arkadaşlar. Şanzıman. Bilye dağıtmış. Baskı balatının bilyesi tamamen dağılmış. Balatamızı görüyorsunuz. Biraz daha gidermiş fakat bilye dağıttığı için komple set haline değiştirilecek. Şemsiyelerimize de iz yapmış arkadaşlar. Yeni baskı balatamız takıldı. Yeni bilyemiz bu şekilde. Aracımızı şimdi çalıştırıyoruz. Debriyaja bas. Şu an araba tamam.